Хакасиям ӱзӱлбес хоныхтығ пик ползын. Чалахай чарых кӱннең, аарлығ чир-суғҷыларыбыс, аарлығ аалҷылар! Чӱрекке уғаа ӧріністіг, хаҷан піди кӧп чон чирібістің аймах пулуңнарынаң хакас чонының 13-ҷі чыылиина чыылысханда.